Loss Prevention ku Melissa. Na unda? E persona no ta respondiendo. Ok. Small room. Tin un persona ei dentro ku no ta respondiendo. Please bai tira bista pa mi si tur kos ta ok. Shandrey, dal bai pa nos wak kiko ta pasando. Mi nomber ta Melissa Bareño, anto mi ta e Complex Director di Loss Prevention pa Aruba Marriott Resort Stellaris Casino, Aruba Marriott Ocean Club y Aruba Marriott Surf Club. Mi a cuminsa na e departamento di Echo Service como un night shift operator. Mi ker a djis purba algo diferente dor cu mi tata a traha añasnan den e seccion di hotel, e tabata na un di otro hotelnan na Aruba. Anto m'a cuminsa esey trahando e warda di mardugaso pa un par di aña prome cu m'a bay den dia tardi. Mi a traha mas o menos dies aña den e departamento di Echo Service. Despues di mas o menos un tres aña trahando como operator mi a wordo promoted como supervisor di Echo Service. Despues trahando den nan dies aña largo mi a bay, m'a haci un cambio completo, m'a bay den e departamento di engineering na unda cu mi tabata e supervisor di engineering pa Aruba Marriott Surf Club. Mas o menos cuatro aña pasa mi a haya un promotion, un biaha mas full un cambio diferente como assistant manager di loss prevention pa Aruba Marriott Resort and Stellaris Casino. Haciendo esey mas o menos un aña largo mi a wordo promoted di assistant manager pa manager di loss prevention pa Aruba Marriott Resort y aña pasa na april Mi a haya un promotion un biaha mas na unda ku mi ta na e posishon ku mi ta aktual di e Complex Director di Loss Prevention pa e tres Marriott Hotelsnan. Mi ta hopi gradisido pasobra ku e opshonnan pa bo siña, trainingnan ku bo por haya, e benefisionan ku tin di haber hasi ku training ta unlimited. Tin sina hopi tipo di kursonan ku bo por tuma ku HR mes ta organisá i ku abo mes por hasi no solamente den e property itself, pero tambe na diferente instancianan cu ta duna cursonan cu bo por atende na djele. Y mi tawata tin hopi bon guia di hopi leaders cu por a yuda mi logra unda cu mi ta awoki nan. Check pads. Check pads. Press pads firmly to patient's bare skin.